Oke bro, kali ini saya mau unboxing. Ini kemarin 1 minggu pesan dan ini baru sampai. Aku akan unboxing apa ini ya, barang baru. Kita buka saja. Dan dalamnya seperti ini tampilannya. Oh my god! Wow! Kita langsung buka saja. Dan isinya sebuah spion karbon. Ini bawaannya Vision New dan aku mau pasang ke Vision All ya, di mobile ya. Barang prosesnya juga lumayan walaupun sedikit agak apa ini namanya, sedikit aja gores, tapi gak apa-apa, lumayan good. Dan ini dapat daunnya, dapat ganti salah. Dan nanti saya juga mau pasang ke motor ya, nunggu video berikutnya aja ya. Oke, terima kasih. Okay.